Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Ajala ithumna interesting sālāk kahai, kala ringphālāk kahai chānphai akha nganārumluishit khavai sāsa. Ithumna theiya, ithum Naganao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda ithum hi yurli leikashiya, leikashiva mi avavana. Aja ithumna yurwui, ishi Naga yurwui maramli, kala chimang machila ajava, preigaharwui family, kala ithum individual akha sāda, ithum Naga yurli otram khangatha hi kathā khala yang kaji, ithum perspective ngateihāng kaji akha eina ithum nganāngarum khavai sāra. Aja hi ithumwui ngachaili special sālāk kahai couple akha rāngarumda leiya. Preigahar hi ishi Naga yurwui raimi akha sāda kasāngkha otram ngathara kahai couple na. Aniwui maramli, kala aniwui shongza, kala anina ishi yurli sheba sāmi kahai, ithumli sheba sāmi kahai, kala aniwui khararchan hi ithum mathāmeida theikhui khavai sāsa. Ithumna shitsanga kaji aniwui manga eina ithum aja tamshikhui kapai, inspire sākhui kapai apong kachungkha leisāra da shitsanga. Ina anili introduce sāmika, ithumna welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuira Laithanshai zali introduce sāmingaida leiya. A hi arui arui Kilonser na, ana Makuwui einana, kala awui apreiva Mayowan Shaiza, ala Kilonser sāda khaleina, a hi kachangkhatda originally Phaliwui einana, ara Maku ngasākahaina. Awui eina anili ningshinaira show hili rāzangkhamiwui vang, naniwui atam kasak kachungkha leisālala chānphai sāngarum khavai invite kasāli rāzangkhamiwui vang ningshinaira ko. Naniwui manga eina ithum khararchan kachungkha theikhuingai, shākhuingai, preigahar akha sāda yurwui raimi khangasā kaji hi ithumwuili chiyākpak malei chithāya, kha naniwui manga eina as kathālāk khala yang kaji hi ithum exciting sālāk, curious sālāk leida khaleina, chieina khararchan hi maron maronda nganāvā khavai sāsa. Ina rimeikapta Aoli ngahānhaoga. NSCN-IM hi ithumna kasāngkha shārā kahaina. Laga khanuithot kachungkhava mathāda makathei leisāra. Kha khararthotbingva theida leiya. Khamataiya arui thā ishi chānphai hi vāpaimei khavai, NSCN-IM hi uncle na katharan vāzangphok do, kala khiwui vang eina vāzang khala yang kaji hi rimeikapta teomeikha share sāmilu cho, laga maron maron vā khavai sāsa. Ningshihaira. Ina chi hāngmihaoga. 1987 zingkum hi ishi Tangkhulwui vangva rot ngarālāk kahaiya atam sāda leisai. Okay. Indian shipaibingna ithumli rekkakharek chi hiya, kharam kachi ishi whole Tangkhul hiva chotlāk eina okthuisai. Atam chitharan chili ishi Naga yurwui mibing hi ithumwui ramli zatung zatvā sālaga ithumwui ramli pamkasā atamna. Chitharan chili ithumna otram ngathamilaga, ayarli athum mashāna mavāpaithu kida, athumwui mahut eina ithumna ayarli zatung zatvā sālaga otram ngathamisai. Atam chichāng chili iramwui naobing, naoshinao khani tukhuihaowa. Oh. Kamnongli, Kamnong post li tukhuihaowa. Atam chitharan chili aninava, ai, hibing hina otram ngathamiya kaji pāchang chiya mahāngmana. Kha ithum hi kachiana rākhala kaji matheimana, ithum otram khangathabingwui photo pa hi athum camp li hairasai. Oh. Da chi, chiwui mibing shipainaobing china, khangachā Indian shipailila ithumwui Naganao zanghao kida. Cho nathumwui photo hiva chili zangda lei ko kaji pa chi ithumli pao mihao kida, ithum chiwui einava ningkhangshar hi leihao kida, ithum kanung kanvā hi masāpaithumana. Chiwui vang eina as ila hiya, khalem eina yangkashi pāngliya, thikasang kaho chiya, mamashungmara. Thilala yur vang kathi pa hina aman sakmeira kaji hi, chiwui ningrin eina 87 July date 1 li ithum enrollment khuilaga Naga shipai sāphoki. Okay. Ina ashimang thādaoga, arui, okay, firstly nawui photo napsai chi, chiwui mamangliva na hi mazangrangsā chimo? I mazangrangsai. Oh. Otram khangathana. Okay. Nation wui vang otram khangathana. Okay. Interesting sālākda lei. Aga ara ina aniwui einala khanganāngaida lei. Arui horzak hai chinala, anti katharan vāzangphok do kaji chila theingai, kala khiwui vang vāzang do kaji maram pa ithum Tangkhulli shanao kachungkha lei vākazang hi, kathāda shanaona shipai sāi kaji chi ithumwui vangla inspiring sālāk kaji, khayāla kalāk, Nawui khararchan hila kathā khala yang kathāda vāzangphok, khiwui vang vāzang khala jila kha theingai. Ila 1987 li. Okay. August 1 li. Ila join kasā samphang. Zingkumla ngaraichālu naniwui. Laga chi uncle na July, nana August. August. Okay. August 1 li ila join kasā samphang. Ma, 1986, 87 wui atam chili. Ithumwui area chili, ishi area chilila Indian Army na awungabing, hangvabing, yaronnaobingli chakshilāk eina rekreklaga, chotlāk eina okthuilaga, kapi kapam maphākhuila ithum okthui. Oh. Chi atam chili, shanaona, Tangkhul shanaona da maikhumbina da amai khumlagala thanrai. Iram chili, iram phariri. Chang. China, shanao akhana chithāda maikhumbi sālaga kazat chang. Kala yangkashana ithumli hiyākha, shanao akhali yom chipatlaga, khayā shivan milaga, chakshilāk eina sāda khalei. Shanaobing tandakla matareng sāmana. Thaktala mazatlengmana, huidala mazatlengmana. Chithāda ngachilāk eina okathui atam chili ithum maringphāthumana. Yangkasha akhana chiyākha shanao akhawui ichat shimānmilaga, aman pailāk eina khuikhami chi, yangkasha chili ithum mangarairarmana. I mangarai pamrarmara. Ili rārāzuki chithāda iwui ningli rākhangashei chi rāzuya. Thangkha mathangkha ili rārāshungra kaji chi iwui ningli leilaga, i yangkasha chili chithāda mangarai pamrarmara. Ila khikha masāthuklara. Iwui phasā manglā hi yurwui vang chigatlaga, i nganingkarakra da iwui ningli khangashei kachungkha khalei atam chitharan chili, iwui khukhongnai chili, Ngainguli, Ringamlawui otshot chi, awui otshot chila shoka. Oh. Chieina kha khanganai sāhaokida, thāda nganairak eina kasā samphanglaga, iwui ningli kapi kapam maphākhuithuwa. Chitharan chili, yurwui raimi, amei ngarāna yurwui shipai sākhavai ili rāhokhui. Oh. Okay. Rāhokhui. Rāhokhuilaga August 87, August 1 wui eina yurwui raimi sākhavai i zatthuihaowa shimwui eina. Chieina zatphoklaga i direct Eastern Nagaland zanghaowa i. Oh. Okay. Ani, wan aniwui khararchan hi nganālaga, thāda, kathāda to nani hi preikhar sāphalunglo kaji mongla thāda ungtāda lei, athang khang thāda same year, and then July, August leida lei, kha khararchan hila nganālaga chungmeidala theingai vāda leiya. Anina vākazang hi ara zingkum thumrāda chishat. Thumrāda chishat. Chishat, ya? 87, thumrāda chishat lāngai hili ara 39 running ara. Vākazang hili, matailāk eina shanao akha sāda vākazang hili ringkaphā ringkashi kachungkha experience sāda leira da shitsanga. Da, chiwui teomeikhala theingai, shipai vākasā hili, kaphā kashi ithum katongana ara shipai lom sāthukida matheivārarmana, nana shipai sāhaokida first vāzangphokta tharan atam chiwui ringkaphā ringkashi kha share sāmilu cho. Ringkaphāla kachungkha samphanga. Ringkashila kachungkha samphanga. Ringkashi jiakha zat kashak kazā masamphangmada. Ithum hangkorpaili zat sālaga zai. Oh. Kala khararli phorda khaleiya. Arui kokrapai. Kokrapai kaho thāda akhararli khamatheipa chi. Chi phākhuilaga chi hanglaga ithum chili zat sāda zai. Chila ringkashi ayur akhana thāda. Kala raimi akha sālaga ithumwui thāda kashan kachon sari mapeikharar. Raimi akha sāda kharar ngahongli zatlaga ithum pheihop masanglaga zat. Pheihop maleikharar, chang. Pheihop masangla zat, kazat chiwui lungli shituina, ngareina, pheimayā katonga shaimihailaga. Hungping eina ashee ngayuilaga. Kazat. Okay. Kazat. Pheihop matongthukida, kashatna, thingna ngarungna, mahātmi kahai, khamā chili, mahut tharā makuna chimlaga khamā chi puida chimlaga kazat. Chiyākha chimsālala, makhuitā phāmada. Khamā chi puida mahut china chimlaga thokahai tharan, perun thangkahai thāda. Chithāda ithum shongzang khui zata. Hithāda kachot kachāng samkaphang hi, thāda give up sāngai, shim hanungngai, marāshung do? Marāmana. Thāda marāmana. Kachipava, ithumlila thāda, kachot kachāng ringkashi chi, chungmeida phung, thāda phungkhui kahai, khāngkhui kahai chitharan chili, ringkaphā, khararchan chi samphangmamana ithumwui rongli. Okay. Yang, chieina, kachot kachāngla kachungkha phunga. Kala kachot kachāng kaphung chiyākha ithum phungkhui kahai, khāngkhui kahai, shongzang khuikhui kahai thāda, kupkahai, yuikakhui kajiwui, chila ringkaphā khararchan chila leipapama. Oh. Chiwui ringkaphā chila ringkaphā aman saklāk kahai yur akhana da khui. Okay. Ningshina aunty, ithum khararchan hi, mi experiencing ngateiteida, cha thāda shāmamanda khalei theilaga ithumwui vangva, yurli nathumna chikatmi kahai hi ningshilāka, ringphālāka, chithāda kachot kachāng kachungkha khāngmi kahai chi. Ina uncle la ringraicha question chi ngahānhaoka, uncle nawuila ringkaphā ringshi, nani hi, ngaraicha ngarumda zatsā khamatheina chi atam chili yang kha nawui experience na kathā khala yang kaji shipai raimi sāda nana athang, teomeikha hāngla na vākazangwui eina, nawui experience ringkaphā ringshi hila kali kathāda zatlaga khi mamei samphangkhala kajila kha share sāmilu. Okay. Ini hi anala 87 rāzang, inala 87 rāzang, kha thālala, ini azatmeila matheingarokmana, chi atam chili. Oh. Matheingarokmana. Ichichāna ina Southern wuina. Oh. Ana Eastern Nagaland wuina. Oh, na vāzang leo Southern vākpa vākahaina? Iya, Eastern Nagaland mazangla Southern Nagaland li, ithumva Southern Nagaland li khangakna. Okay. Atam chitharan chili ithum hila chotlāk eina okthuisai. Ceasefire maleimada. Ma. Ram akhali shok, shipai mang leisā. Ram akhali vā shipai mang leisā. Zatkhuira, hankhuira da shoklala, makhuipa atam rāhaoda. Ithum zimiksho khani kathum thangla maphāzālāk zatlāngvai. Arui ina 1988, 87 wui eina 88 li ithum Huishuli camp ungsai. Okay. Huishuli camp ungsai tharan chili, ngathor pung 6li ithumli India shipaina attack rāsai. Oh. Attack rāsālaga ithum chieina rā hangkoda Burma border li hangkoda lei, ishi Chophungwui area chili. Okay. Hangko chili ithum zimiksho khani thangwui alungli vāzanga. Chiwui alung chili ithum attack sāhaokida ithum samla maphungmana. Oh. Hanla maphungmana. Kha ithumli Varena yarmida, ithumli shongfa chili chaowa lānao kasamphanga. Oh. Chaowa lānao kasamphangda ithum chi kapsi kam kapsi khala hiva va India na ithumli ngahomlaga, nangmei kapda leihaomo. Kapsi kam kapsi khala, ai ithum hi zākhavai maleila, kapphungki chili tai jihaokida, ithum akhon teokhameiya, stand chieina kaphaola jihaokida, ithum kap chieina ala chi changli thihaowa. Oh. Chieina ithum chi machi masangla, machila maphungma, meikhet mang kazangda, hamphunga. Chithāhaokida ithum chi kateoteonao sāsanglaga ithum chi hānglaga kapnao eina ngayarmanglaga chi ithum hangko chi vāzanga. Kazing kharo atam sāthuihaokida, Okay. ithum kong chila mamakānrarmada, kong khamakān try kasāli arui deputy, loying sāda khalei Honreshang. Honreshang hi ithumna, shipai sālaga training khuila ithumna thanzasai. Oh. Ana ali cho kong makānkhavai eina try sālu chi tharan chili ali khaithuihaowa. Oh. Okay. Khaithuihaida ithum chi kathāsi khala da khi chieina, kala mahailāk eina phāta chieina, azingli thingli kangkula pamsai. Oh. Ithum chiva khuishokla, hangkoli ithum hapta akha shu pisanga, mazangpaithuda. Ta, chiwui ringkashi kaji hiya, hāngkhavai maleimana. Aphei katonga chorhaira. Zingkhro atam sāthuihaokida. Da, chiyākha ringshi sālala ithum shimli hanungra chitharan chili, ithum ramshongva, chithāda Indian shipaina rekharekda leihaokida. Ithum shimli ungsi chi, ungthihaora kaji hi leihaokida, ithum ungkhangai ningva malei. Maleilākmana. Okay. Chiwui eina Hingkowui eina Kachophungli shoki. Kachophungli shoklaga, kashok chitharan chili ithum khuli ungzangi. Khuli ungzang chitharan chili, shipai maleisālākmada chotha, hili ungsāmosai da. Phei hop ungsut kashok chitharan chili, ithum phei hi ngator sārai da, ithum ahui hi, phei hop kashok chitharan socks li, ithum ahui kasārao. Oh. Chieina Kachophung chili ithum machi ungphākhuilaga, machi chieina unghupa. Laga hapta akha shongfa zapaimada hapta akha Kachophung khararli ngatumpamma. Da kachot kachāng chiyākha samphanga. Kha chiwui thili ithum ramshong khaung chitharan chili, July atamna wo. July atamna, khamathei kashai atamna wo. Chieina crop thei kashai atamna. Ithum ringphālāk eina crop thei samphanga, khamathei samphanga, chi ungsamphangli ungkashai tharan chili, ithum chiyākha chot kasā chi, ringkaphā chi hāngkhavai malei jina. Ya ithumwui avāram ungshung changhaira, ringphā changkhat di. Aja kapen shaikhuira ithum, avāramwui jihaokida, ithum chili ringkaphā samphang jina. Okay. Chithāda ithum shonzā chi chithāda zatrai. Oh. Khararchan hi awo ithum nganā maman chithā ning mayunglākda lei, ithumla phaningungkhava da, leishila leishi, kachotla chotla phaningkhuida leira kha, khanganā hi ringphai, ara chungmeida nganāngaida lei wo, incidents, arui china na akha side sāmihaira. Kha hiran kha shipai sāda rākahai hili, nawui mirin, nawui shipai sāwui shongza hili, mamalaikapai, otshot, kathā kha leisākhala, theingai, ada nawui, nathumna arui mission kazatli, operation kazatlila, rai kasālila, or anything, thāda nawui, aja rāshungda shipai sākharā hili, nawui vang, kathā mamalaikapai chimang chila khangachei khuikharā kathā rano, or anything memorable kasā chihaosa. Chikathāwui incidents leikhala share kha sāmilu cho. Okay. I chithāda shipai sāmamanda, chang. I chithāda singpaira khim thang, sāda. Shipai sāmamanda, 87 chi kuphaira, 88 chila rāshunghaira. 88 wui thili, ithum unglaga, ithum Tangkhul ngaleiwui eina makānrānsai. Oh. Chiwui thili 89. 89 chiwui eina ithum Nagaland shong vāzangthuihaowa. Okay. Nagaland shong vāzanglaga chiwuili shipai sāvālaga kachangchangda awuila otpam ngatei, ipreiva otpam ngatei, i otpam, kathāda apam ngatei ngateida ini pamngaroklaga thāda chili otram ngathalaga ini chithāda rāsamphangda 94 li ini hi shakzāhaowa. Oh. Okay. 94 li shakzāda ava khangachā ithumwui nation wui ain rule liva futhuihaiakha a hi nao yanghaokida a hi chiyākha shipaiwui shong, kala nation shong active masāla thāda shimli khangasampa chi, chiwui shutiwui mong eina thāda leipapam china wa. Chieina apava nao akhala yaoda nao chili yanglaga ava shimli pamma, ina shipai shong zata. Shipai shong zatlaga 1997, 97 hili ceasefire sāhaora jihaokida ithum chi, cho thākha ceasefire sāhaora da ithumla ningsharsa. Sāsāni kha masāsānila. Kala athumwui movement, athumwui active kathāda leida lei, kala chi check sāngaroksa jitharan chili. Atam chang chili. Atam chang chili. Khaplangwui mi hi India shipaili ngashitlaga ithumli sakchangda shimānkhavai ithumli hotnai. Oh. Chivang eina, no, hipa hi mamayāmara, hi masāpaimara. Cho, nashi, nathum, ithum party kathum sāda Niuland area. Nagaland kho. Khikha Assam border li Niuland da khalei. Niuland area chili ithumli chihosanga. Chili chihokasang chitharan chili ithumli, ithum ngathor pung 6 hili ithum kapngarok. Oh. Kapkhangarok chili, chili ili kapsāhaowa. Oh. Ili yāvak hi kapzo haowa. Oh, apāng hi, apāngli? Hi chang hili kapzo. Oh, okay, okay. Iwui, arui, iwui yartui, arkui makapmana. Oh. Hiwui chithāda collarbone hi kaptek haika? Ma. Oh. Hi kaptek haoda. Okay. Ithum, iya, thihaoni ka kajina. Kha Varewui lukhamashan eina, iya, mathila, chili ringshoka. Ithumna shipai sāda leilakha kawui mirin kaji hiva. Hiva. Akhama thini kala, aja thini kala kaji matheimada, ithum sonai nao sonao. Asna, nala ila, katharan thi chang ningla chang. Thihailaga thāda ithum kazeiramli samphangrok suyo, kaji ithum hāngrok haila tarākha leikahaina. Aha. Chieina tangda ithum hāngrok hai. Kaji pava, ceasefire masā atamliva. Theikhareo da Indian nala ithumli spare sāki kajila maleithu. Ma. Ithumnala spare sākapaila maleithu. Ithum escape sākhavai va thāda ithum chi sāphangki jihaowa. Okay. Chithāda iwui mirin hi chili kathi eina ringshok kahaina chi. Aha. Chi iwui mirinli chi malaikapai ot maning jidala. 1997. Okay, ceasefire masāchaorangla kala chi. Ceasefire masāchaoranglaga. Oh. Chiwui thili masangla ceasefire sākahaina. Aha, aha. Chithākahaina. Kala mahaida khuira. Mahai. Sāza sālala. Ringphai Vareli ningshi. Agao khanao sāda aruiwui hili khanao sāda, nana ara pre-ceasefire, 87 to 97, 10 years really. Ceasefire hila August li effective kasā thai 97 wui. 1st August li. August, anina, August 1 li ya, vākazang changwui chili ya. And 10 years hili, nathum kachu ya atamli kasāng khare ngahongli zatleira da shitsanga. Ngahongli zatlei. Ya hikathāwui atam hili ithum yaruibing hina. Khali leida khaleibing, Tangkhulnao, Naganaobing hina. Nathumli sheba hi kathāda sāmi do? Nathum otsak mangarum do, athumna mayangsangmi do, chi katheingai. Ithum chi atam chiliva, ceasefire masāranglakha wui atam chiliva, ithumli khuramnaobing hina ithumli cooperation thālāk eina mi. Oh. Nation wui shipai akha sāda kachot kachāng phunglaga, kapi kapam kazā khamang maphākhuilaga zatda khalei atam tharan chili, samphang zatda tharan chili, khipākhanala, athum maphāmina machilāmana. Athum kaphāmina jihaoda ithumli. Shipai kayākhana kuinamda leisālala, ngathumda ithumli, zat phungkhami pai sā china. Han phungkhami pai sā, free na chi atam chili. Lokazā maleilimana. Aruihonva ram kachida lozālaga zatda lei. Kha chi atam chili, ithumli free na mi, cooperation mathālāk eina mi. Ithumli mathālāk eina ithumli shipailila ngathummi, shimlila mathālāk eina ngakuimi ithumli. Okay. Shimli vāzanglala. Da, chiwui chi, ithum, okay, chi, ringphālāk eina chithāda. Ithum kayākha chot sālala ramnaobingna ithumli cooperation leilāk eina, aha, regard sākhami hi chiva, ithum ringphālāk eina sāda. Okay. Ningshiro, ina, anili ngahānra arui experience hi, 87 li vākazangwui eina thang, uncle na teo hānghaira, 94 li, shimpanlaga nao leihaowa, chiakha chiwui alung chili, kala aja rāshungda shipai sārāshung kajilila, nawui mirinli, as a Naga army sāsākharaili, kachikathā otshot, nana mamlai kapai, memorable kasā, chikathā leikhala, kha theishāngai, chikathāla kha share sāmilu. Khapramwui crisis chang. Oh, no, Nagaland li pamsai da Eastern Nagaland experience li sāra ya? Leisāhaokida, oh. Okay. Khapramwui. Chi kathāda kha hāngmilu cho. Rai chili leisai. Zimiksho makuda shini thang zatno phazāla. Oh. Yam kazat. Chiwui arung chili kachot kachāng kachungkhala samphanga. Kachot kachāng jiakha, Khapramwui crisis hiva, yurwui khararchanli, thotchanli shimān kapai maningmana. Kala marai kapai raimana. Marai kapai maningmana. Mamarai pharungki kaja, raira akha rāka. Chiwui rung chili ithum chithāda yam zatda leilaga, kachot kachāng kachungkha phunglaga yao kazat chiwui arung chili, shanao akha sāda, shanao akhana yurwui arungli matailāk eina ot ngarutkhui khami chi. Ili hānglu jiakha, ithum chithāda, thāda kashak kazā masamphangmada, Siphan zingrot chiwui alungli, ithum chotlāk eina, zatla mazatla ithum thāda, kharar ngahong chili. Yāmkazat chitharan chili. Mangāshong Burmana ambush pam. Khanukshong khaprang eina Indian Army na ithumli ngahomzat. Thangkhari kathum shi mati shi kap ithumli. Ithum chithāda yāmzata. Ithum yāmzatda khalei chiwui alung chili, ithumwui achon ngarā, nao pharānana eina nao vairei eina kazatdala zanga. Chieina nao nganuilāk eina pharāda thar kaji kachāng akha khani zat mazattheila anu manglaga phungkazata avula zanga. Kala thāda zingkum khani kathum kākahai, tui matuithei kahai naola zanga. Oh, naobing chi zangzanglaga yāmzat nao chi zanglaga yāmzatda khaleina ithum. Oh, chili okay. Family leisāhaokida. Family leisāhaokida thāda otshot chili chithāda katong chithāda manatlaga yāmzatda khaleina ithum. Chithāda yāmzata. Chieina chotngarok haira, mazā mamangthukida, ithum hithāda vānkahai atam chila rāshunga. Chitharan chili thangngayā kahi, Siphan zingrot atheila tālaga, malāk eina ithum samphanga. Chitharan chili, hi kahāng eina mayarnao maphāmana kaji maningmako. Mayarnao chotmei papamei. Mayarnao ningla hakmei papamei jihaosa. Ngayā chi ithum ngasāmkhui khavai maleimada mothei ana chi ithum ngavailaga ithum chingkhumlaga pamei. Kha masi china pangnāhaokida, mothei ana chi masina phankhak kahai. Kala naongarā china khangathali mothei ana chi kaihaida, tara rong kazang chili, naowui asā chili tara rong kazang eina nao chi kashuida chihamlaga, yang eina chaphaowa. Kala thāda kathai kacham, ru kachang, chang. Anu mangda khalei angangnao chi, ava mazā mamangthuda, avava anula maungluithu. Chieina mizā mimang khavai maleimada, chotlāk eina phungkazatna thāda, chithālaga thāda. Rai china yangkashe china ngahomzathaokida ithum ngasāmkhui khavai, ngayinkhui khavai maleimada chithāda zatda leilaga, mayarnaobing hiva nao kachap eina, nao chiwui vang eina raimi hiyākha manglā shimānlara, manglā shimānpairara, nao chi ngapo thathaolu. Akhamava nao kaphungbing chi ithumli mangasoluilu kaji chi hāngphok haowa. Chieina shanaobing chi, ava ngarā, naoli yangunglaga, khikha masātheimada, akhamor kafu miya, akhamor kafu khamei, kala akhamorli chonshila namsangmiya. Kala atui ara kasābing chiliva machitlaga, hānglaga akhamorli kakaphian akhamorli ashira unga. Chitharan chili avā khararna seihā sāi. Nathumwui, ani nathum kazat chi avā khararna thānlaga kazatla? Chili avā khararla ngasosai. Oh, okay, okay. Atam chi chang chi avā kharar ngasosai ithum. Chithāda avā khararna seihā sāi, iya Proho, ithumva morei khikhala da morei theilaga, kala yurwui vang i phasā manglā chikatda, chikatlaga, ichichāna mayāda, chikatlaga zatda khalei kho. Kha ithumwui ngachaili morei khikhala da makatheiya angangnao zangda lei kho. Angangnao hiwui mangā eina ithumli kahuimilu da avā khararna seihā sāi. Chieina chingri haowa. Khikhon khikhak kha mashokluimana. Chithāda ithumwui thāda shongza raili, rairungli shongzatda khalei chiwui atamli, chiyākha thāda kakhanang khangashei chang, mamaraikapai otshot chila samphanga. Ani ithum chithāda zatda lei, zimiksho 27 jida thang chi, maphakzā chi. 27. Maphakzā chi. Maphakzā. Da chi arui naobing chila zangzangda la chi. Nao chila zangda leina. Aha. Chieina ithum chithā zatda lei chithākha rai athang nana kahāng thāla, hishong hishong yangkashi mang haowa. Nathumli thangkhali khani kathum shitla, naomainala kap attack rāsāshonda lei. Ada kathi kasārla kachungkha zangda lei, rayang kathā do? Kathi kasārla kachungkha shoka. Oh. Kaja Khaprangwui crisis hili, ishi Tangkhulnao mang einala, tarākha chi ka i exact ka maphaningungra thura. Thikahai mi chang. Ishi amei ngarā tarākha sāthathaoda raimi. Chi kachungkha chikate, chieina, kathi kasārla kachungkha samphanga. Shongfa zatmamanda kharebing mi sāthatkahai. Oh. Amei ngarā ngasotnaobingwui kathi angunla kachungkha vāmakāna. Oh. Kala ithumwui apam chili thāda, aja zatphok kahai chi, akhama kathāla, akhama kathā horzak kahai apam chilila ungshunglui kaji. Oh. Aja apam hili thāda, hina aja ngathor zatphok haira dala. Kanai chi ungui ji. Oh, aja ngathor zatphok kahai chi, ngashun pongda zatra, ngayā pongda zatra. Laga ngashun pongda zat, laga ngayā pongda zat, laga zimiksho mati thang, kaphangā thang khavai ri apam chi horzak eina ra ungtāli kaji apamla samphanga ithumli. Oh. Thāda ngarei chi chang, kaphung kathā kahai khala matheimana kaja, kaphung chi hakna haokida, ithum apam apaila matheithu. Oh. Chiwui atam chiliva, Khaprangwui rai chiliva, thāda civil rai jihaosa. Yang public bingla zanglaga, public bingna khu khu kajida operation sālaga ithumli phāzathaokida. Harkhon sālala yam. Shongfa theilala yam. Mikhon sālala yam. Khu theilala yam. Ithumli khikhana matheikapai, thāda chang. Khu thāda, pramanli, makuna maku kaphung chi operation sāhao. Shingchāna shingchā kaphung operation sāhao. Chithāhaokida ithum ngayinkhui khavai, ithum samkhui khavai. Ani nathum yangzat chi, khi apamli do, Eastern Nagaland vākli la chila? Eastern Nagaland nina. Oh. Eastern Nagaland nina. Kha ithumla chiliva rākathar sāhaida, khuram apam chiva ila shenglāk kahai chi i matheirarthu. Mahāngrarthu laga chithāda, ithumla thāda, kathāda hāngsi, amei amā maphākhuila, mangshong thāda yamkazatna. Kaja chiwui atam chi, iva nganuilāk eina, zingkum 17, i baptize masārangsai. Oh. Kha na vāzang khalei, oh, zingkum akhawui alungli shokhaina hi yang, 88 li shokna. 87, 87 vāzang, 88 li shoka. 88 li shokhaina chi. Oh. Kala kashi atam chi mawang changli vāzang chila. Okay. Chi, chi, chi. Khararchan hi nganā, kachungkha nganāngai fui. Sālala hada, teomeida, next vak vākhavai sāhaosa. Ara ina khamataiya akha, theingai akhanava, ara athang hāngla nani, khikha maphaningsālākla 87 li vāzangriplaga, Varena mayāmida 94 li shim pānngarumhaira. Ena ani, shipai preikhar kasā kaji hi, mi kateinava, as kathāda manage sākhala yang, kathāda shimkhur handle sādo, shipai sāngaroklaga, yangkashinala thāda khrum khrum vāla sāshonda leira. Ada ning tārikhai, chingrikhaila masamphangmarao chila kachungkha phaningsāra wo. Da hikathā atamli, shipai preikhar kasā kajiwui mirin hi kathādo chila kha hāngmilu cho. Thāda, ini khanini thuithuiva. Raimi sāthuithuilaga, shim kapān, preikhar sāthuihaokida. Ili hānglu jiakha iniwui alungliva, thāda, chotlāk kahai. Akhana ritmei, akhana ngavengmei kaji chiva maleimana. Okay. Ya, thāda, khiwui vang jiakha iniva thāda, otpam akhali pamda leihaokida. Ina theikhavā chi ala theivai. Phaptāmi khangarok chi lei. Phaptāmi khangarok chi. Oh, chang. Okay. Iwui kharin chi ala chirin papamma. Oh. Ang, ina shitkasang chi ala chili shitsang papamma. Iwui kachihān chili ala chihān papamma. Chithāhaokida iniwui lungli, shim kapān hili lungli, ringkashi thāda, iniwui khangazan chi maningra. Shimkhur kharing kharak katung kakā, nao khanganaowui pongli, kala leikasangwui pongli kaji hiliva, iniwui lungliva tarākha thāda maleimana. Okay. Akhana akhana thāda khangkhuingaroklaga chang. Iniva thāda okthuiya. Kaje iniva society la akha sāthuihao. Iniva dharma la akha sāthuihao. Chang, chithāhaokida iniwui lungliva chotlāk kahai matheimana. Kha, thāda raimi eina maraimi ungkashung kaji hiliva thāda ithumna, ithumwui ngasotnaowui einala teomeikha da katheiva. Kateokhava, akhana ritmei, akhana ngavengmei. Chang, kaphaning chi mangarumkharar. Thāda, yarui kharing kharak, shimpan rampanli, nao khanganaowui pongli rapai, khikhaoli rapai. Raimi china raimiwui society li zatngasakngaihao. Kha maraimipa chinala alawui society awui church, chihaosei thāda leihao. Chithāhaokida, iwuina phāmei, jiakha iwuina phāmei. Yang, ani khokkha masākharar. Okay. Mangachamkharar thāda teomeikha da va theiya. Da wo, nani chāna da theida lei, ringphālākda lei. Shivai khani machangroksi shoirali, khutlai singrok haida. Chieina, khararchan hi ringphā kha, anina theinga khanava, 94 chi ceasefire marārangsai la nani ungshung hili. Chieina nani ceasefire marāranglaga yangkashina phāshang phāthai kasā atam hili, nao leilaga family akha sāda kapam hi matailāk eina avava hi nao khanganao hili. Kathāda manage sāda yangkashibingna phāshang phāthai kasā hili kathāda ngathumlaga kathāda nao leilaga family akha run sādo? Aya, mahānglu chiwui kachot chi. Chiwui atam chi ceasefire la marāthu, maleisāthu. Chieina ithumwui ngayin khavai shimla maleila. Shim pharā pam kazatda. Shim pharā phālala, mibingnala shim pharāra mamireng. Oh. Yangkashe china phāshon haomo. Laga shim mapubinglila, thāda torture khami, kachot kachāng ki. Tuk kakhui kathā chi leihaomo. Chieina shim pharāra mamireng. Chieina chotlāk eina chingarāda shim pharā kaphākhui. Yangkashena rātheihai. Da mapampaimada akha phālui. Da kapharā chila phākashi masamkaphang. Chiwui kachot chila chot kachangkhat. Kala ceasefire marāthuda fukakhong. Fukhong thai ithumla mapipapamana. Laga thāda, kathāda hāngsi to. Khongnainaobingnala ithumwui vang phaningmina haokida, ningsharmina haokida. Thang ngayā kha iwui nao chaplala, angayā nawui nao chapthei kathā hao chi. Miwui nao chaptheilala chiva pit mathei chang. Chithāya, ithumli thāda. Ithumwui mirinli thāda rākashok chi kachot chi chang. Chithāda ngokthui. Shipaina khamongli rākakong kahai chi, khongnainaobingli. Thāda vaishilāka ithumla. Athumli mapikapai, mapamkapai, athumla ningli tharingda leihaokida, khangachee khangacham china. Piphup pamphupla machi. Yang, chieina, nao akha chi, shipaina khamong nok rāsā kaphatta rāsomi khavai. O kala shipai rāzanghaiakha, iwui nao chila mavamkhui kaphā. Oh, nok rāsā, chithā incident shokhaila mani. Chili ithum yam chi sāla athum rāshim kharāli. Thāda khamong som khai kathā. Oh. Thāda khamong nok sāakha, thāda rāsomimana. Oh. Laga iva ava sākazangda nao phungpam haokida, iliva athumla thāda tukkhui haiva maleimana. Oh, okay, kha okay. Nashipa kariva hao. Nashipa athang khaung maningmara. Ani nashipa sāya kajiva kathei theila kha nali matukkhui chi. Theiya. Oh. Theiya kathāda. Nao chi chithāhao, chang. Laga ishipalila akha shira tukkhuiya shimli. Oh. Ukhrulli chang. Okay. Kali pamlaga 19 kayākha degree yamrai haowa. 1990. 99. Chiva after ceasefire, ya? Ceasefire tu. Ceasefire laga. Oh. Thāda, chiwui atam chiliva ceasefire leisālala. Thāda, road marāthui, thāda. Chotthui. Okay. Chi atam chi chithāi. Nao akha phung, akha chi avukli vamlaga. Chithāda pi. Kaje yangkashe china rākha, nao akha chi phungkhuilaga khamong shokha akhapa chili mazangkhuingasakthu. Thāda ithumli mazangngasaklui shim chi athumna thāda operation sālaga athum kapeo kapai chi kapeolaga ithumli kayāngli khuishok hao. Chithāhaokida nao chi thāda ning kathā sāchihaipai china masāchi khavai. Ava iwuili nap khavai jihaokida akha vam, akha phunglaga pi. Chi atam chi. Okay. Chi so, thāda lāk eina rālangvāna. Chithāda. Yeah. Chithāda chotlāk eina. Leishilākle khararchan hi. Ina ara awui eina nganāngaida lei. Matailāk eina chi arui ngaraicha question na, kha nawui experience la theingai ani na, nani chālāk kaji lei ko. Nawui shong, thāda shipai preikhar kasāwui experience kha theingai kala, hi shipai akha sāda arui kahāng thāla, ceasefire wui thilila nathumli tukkhui, nawuili tukkhui khararchanla shāda lei kha, chiwui mamang chili chotmeikharda leira, pre-ceasefire li. Hi kathāda tackle sālaga, preikhar shipai hailāklaga nao khanganao hi, yurwui shipai sāda, family akha run kasā hi kathāda? Ina chi shumeida hānghaoke. Iniva shipai eina shipai ungshung sāthuihaokida, iniwui alungliva ningkhangashar hi leishishon jina. Aha. Ina marakhaliva, aliva shipailala shanao sāthuihaokida, kachikathā atamli rālala matukkhuila, aliya nothāhao jihaokida, iva shimli unglala, ipreivali mungsopila, yangteida pikahai la ngavāchinga. Oh. Ngateiteida pikhangarok atamlila ngavai. Thang atam atamli thāda ungsālala, i shimli mapimana. Oh, shuti khungli? Shuti khunglila. Okay. Shimlila mapimana. Aha. Ngateida iwui security sālāk kahai apam chi phākhuilu, pila ngavai. Oh. Kha ini preikhar kasāwui alungli thāda, shipai eina shipai ungshung haokida, condition kachot kachāng condition hi thengra haokida, iniwui alungli chi ringkaphā tarākha lei. Kha aruiwui ipreivana hāngngaira, kachikathā ithumli, iwui experience li, shipaina civilian li kakhui, hiwui alung hili khanini hi compare sālaga, ani khani hi machākapai eina civil pa hi yāmkahaila mi leihaira ishiwui alungli. Aha. Da khanini hi machāpai, kachipava ithum kachot kachāng khangathei eina civilian pana khangathei chi mangaraichāthuda, ini chi compare kasā tharan chili mungtāthu jina wa. Okay. Chieina chikathā tarākha lei. Kha ipreiva iniwui alungli chikathā maleithu jina. Chiwui ringphai ji. Aha. Chotlala ringphai. Okay. Yeah. Ringphā paona. Leishilākda lei kala, iniwui khararchan nganāmānlaga, cinema kaplala mathāmara da machukda khalei, iniwui khararchan kapila phai jida. Da arui awo, yangkashebingna nathumli tukkakhui hi. Hiwui experience hi kathāda? Hi, kala, hi, thāda shipai akha sāda chotlāk eina experience sākhui nathumwui, thāda mentally, emotionally, thāda sākazā ringkashi hi leida leira da shitsanga. Da hi kathāda kayākha extent eina vākhala chi matheimana. Kha mikumo akha sāda kathāda hikathā experience sāi kha theingai wo. China hāngke. Ceasefire sāhailala ithumwuili, ithumwui Manipur hiliva ceasefire coverage masāmana. Chi thuikahaina. Ma, ma, ma. Chiwuivang eina atam atamliva hiwui crisis hi rāra rāshok thuikahaina. Chili thangkha ili saidi akhana. Iwui khongnai china saidi sālaga ili rātukkhui. Rātukkhuilaga ithumli mathālāk eina torture sāya. Ithumli pheipāng khalap sārailaga hiwui makā hili thing eina ngaphitsanga. Pheivu hili kapim einala sāya. Oh. Chithāda torture kasā hi tarākha lei ithumli. Zimiksho khani thang lockup li, kashakazāla khami thā, makhami thāla thāda, khami thā, makhami thāda, khami milaga ithumli narai. Lockup li. Chithāda ithum kachot kachāng chi tarākha samphanga. Kala ithumli Kohimalila tukhuiya. Kohimali tukhui chilila ithumli lockup li kasang chi ringshilāka. Hili paila, hili pingsa. Hili ngachirta, hili pangsa, pingsaklaga ithumli. Chithāda ithumwui mirin hiva chithāda chi samphanga. Kachot kachāng chi. Ta mirinwui mamalaikapai kachot kachāng chi, haiakha hānglala makupmara. Ithum shipai sālaga, raimi akha sāda, hiva hiva yangkashi hina puihaoda, ithum jungle boot katong hi, hapta akha masutshoklaga, kapila chithāda pi, sanglaga pi, kazatla chithāda zatlaga okthuilāngpai. Te chi ithumwui mirinli chithāda experience chithāda samphanga. Okay. Oh, nani khararchan hi, mi kaikhawui vangva, i sāsāni chi give up sāhaora, kajila shokpai. Chotnada leihaokida khararchan nganālaga yang kha, nanina yurli leishilāk eina sheba sārāmi kahai hiwui, naniwui theikakhui akha conviction akha lungli kharāwui vang eina give up makasāni dala shitsanga. Chieina wo, hithāda experience changkha sārai sālala, kachot kachāng chungkha experience sārai sālala, aja rāshungda, khiwui vang eina, yurwui raimi akha sāda, kachot kachāng hi leisālala, matangla i yur sheba sāshungra kaji hi ningli leida zatchingda khalei do chila theingai kala, kachot kachāng hi akha kaphung hi, worth sālākla, Naga yurwui vang kaji hi theingai. Chi ina ramnaobingli i hithāda hāngngai. Yurwui service kaji hiva DC kasā, SDO kasā, a china khamataiya maningmana. Nation wui vangda sacrifice kasā kaji hiva, iya haklāk kahaiya service akhana da khui, iwui ningliva. I hiva chithāda khui. Chithāhaokida, aja ina, 1987 li rāzanglaga aja 2025 kashung haira. I arui eina tangda i yurwui vang i back masālākmana. I hiwui alung hili ina kachikathā iwui alungli thāda makaphā chieina yurna ili warning mikahai khikhila maleilākmana i. Still i nation wui vang otram thāleida da rāda i aja PT, ithumwuili PT eina haophoka. Oh. PT hi khikha nongmei singlaga kaza. Oh, rank la hi. Okay. Hi gunman jirle thāda. Rifleman. Okay, okay. Rifleman eina haophoka. Chi Lance Corporal eina haophoka. V akha eina haophokna. Chili i hi 98 eina tangda i shipai sāsai. Oh. I second lieutenant eina civil vak i retire ungkahaina. Okay. Retire unga, chi atam chili i nao akhamang lei. Nao akhamang lei, ara i nao mati leira. Nao mati leilala, arui eina tangda i yurwui vang i nganingshonda khaleina. Okay. I hiva, iwui kaphaningpaliva, iya, yurwui kaji haiakha iya, iya, kali kala iya. Yeah. Back masāmara. Okay. Okay, ringphai. Kala awona chithāda, determine sālāk eina yurli patriotic sālāk eina leishida khalei theilaga, kachungkha inspire sāda leiya. Ningshi, sorry. Anila, khangahān khanao question sāda, shanao akhana shipai kasā kaji hi issue society liva, Tangkhul kathāwui community liva, masākhangi da kaphaning kachungkha lei, mi kachungkha, conservative sālāk eina machuklaga, shanao akhanala shipai sāpai chinala proof sāda leiya, kala kachot kachāng kaphungwui, thāda perseverance chi leilaga shappai, shanaola kaji theilāk khangasāda leiya. Kha shanaobingna yurli sheba kasā kaji kateola teo chithāya. Yurli aruila, kathāda, apong kachungkha eina sheba sākapaila leida khalei thādala theiya. Thāda shanao ngasāsālala, shipai sāpaiya, yurli sheba sāpaiya kaji hi, khi apong eina, aunty nana theikhuido, chila yaruili kha theingasakngai. Thāda kaikhana sāngailala masākhangasak, or, masāpai phanungna kaji katheila, kaphaningla leipapamda lei. Chieina shanaola shipai hi sāpailākla kajiwui, nawui theikakhuili kathā leili khala chila kha hāngmilu. Iwui theikakhui hānglu jiakha, yur akha kasem kaji hili, shanao darkar sāphunga. Shanao zangran tharunga. shanao darkar sāphunga yur kasem hili. Okay. Chieina shanao akha sālaga, shipai kasā kaji hili khayākā khamei. Kala, thāda hānglu to, khayākā khamei, kashung khamei maleiluimana da khui, maleimana. Yur kasemli shanao akhawui ot ngarut kachungkha lei. Okay. Chungkha lei. Ithum Eastern Nagaland li kathā kharei jilaga, Eastern Nagaland liva rukhavaila mathangmei, kashan kachonla mangavai thei. Achiwui mibing chi? Oh. Okay. Chithāda okathui atam chiliva, ithum, athumli ruvai khamila shanaobingna ruvaimiya. Chang. Kala athum thāda naked eina okkhalei atam chilila, ithumna akharanao khuilaga, akharanao china rakkhuilaga athumwui thāda phukhammi. Chang. Kala athumli lairikla tammi. Okay. Chang, chieina naowui kakap himang maningne. Hina khamataiya maningne. Thāda yur kasem kaji hili shanaowui ot ngarutla kachungkha leiya. Chieina khamataiya mayarnaova thāda rai rungli naomei singlaga khangashung chi, chi mayarnaowui otna. Kha thāda yur akhawui alungli, shim chiwui alungli khi darkar sākhala, mathā ngasaksa, ngazip ngasaksa, kaji hi shanaowui otna. Chi tākam eina yurwui lunglila, khamachuklila pai, theikhavālila pai, shanaona theivā khamei, machukvā, henmeida machuk kashap kachungkhala lei, yurwui shongza hili. Chieina yur kasem hili shanaola darkar sāphalunga. Okay. Ringphai, aja, ani eina awo, ina haokaphok eina yaruinala, kala naninala misunderstand masākhavai, ithum shimkhurla thā, theingarok ser jihaida ina leikashi eina awo, ani da hokahaina, shepshi tui uncle aunty jila majila kala, theiluida ina sir, madam, kuira jila masuichinthu, mind masāmila da khui yaruinala, phap tāmira da shitsanga. Ina iva Tangkhul tui hi leishilāka chieina Tangkhul tui hi ithumwui zatkhanā chila sāngaida thā hokahaina. Sorry. Aja khayang, malai zalei phai kha aja chānphai hi miss masāngaimada sāda khaleina yaruina misunderstand masāmilu. Aja awo eina anili khararchan sāda kachungkha khararchan ithum nganākhuira, mathei kasā, ithumna theiran kachungkha naninala naniwui life experience zangzangda share sāmihai theilaga kachungkha ningshi, ringphānāya. Imam chila yangda khalei yarui saikoranala sāda shānkhuileira da shitsanga. Nanina nganuilākwui eina yurwui vangda, ithumwui vangda sacrifice sāmikahai chiwui khararchan hi shālaga ringphānāhaira. Naniwui atam ani hi aja makuwui eina rālaga chānphai hiwui vang mang kashang ko yaruina phap tāmisa. Thāda aniwui kasaka atamla khuishokmilaga hithāda show hili rāzangmi vang kachungkha ningshi. Ara chānphai hi sāngkhala vaira, chieina kupsang khavaila sāhaosa. Chieina naniwui atamla sāngdala makhuiluika. Concluding remarks sāda, ina khanao sāda nanili athang miss out sākahai leila, chila teomeikha mention sāmipaira, kha matailāk eina, aruihon hi athang nanina khararchan hāngkahai chili, kasāngkha chotchāng rāhaira. Chi atam chili yarui einala, leishingaroklāk eina yaruina sheba sālagala, nathum shipai sāda rāhaida hānga. Kha aruihon atam hili, ithum yarui eina ishi shipaibing hi makachāna chithādala thei in, thāda kateo eina, thāda ithumwui kharing kharakli pongli, yaruinala maoktom eina chi, kaikhana maoktom eina chila thei, katomda khalei, leishida khalei kachungkha leipapamma. Makachā thei, as aruihon ishi shipaibing hi dala kahāngla kachungkha leipapamda lei. Thāda hithāda leida khalei atam hili, shipai akha sāda, kala khararnao akha sāda, kilonser akha sāda, kachikathā chānpao yaruili chihomingaikhala kaji hi concluding remarks sāda kha mimilu. Nanili atam shimshim mira, uncle na reike, kha nana chi kha khuimira haolo. Ya, leishi ramnaobingli thāda hāngngai. Mai ithum shipaiwui alungli makaphā mila zanga, kaphā mila tarākha zanga. Thāda chiwui alung chili thāda maphāmana kaji vang eina katongli maphāmana da vākahai chang hi i masāngasakngaimana. Kaphā mi chiwui vangva ayur vang sacrifice sāda a sātheilāk eina sākahaiya mi kachungkhala leihaokida, chibingwui mangā eina aja yurli, ai athum yur, mipā hi maphāmada, yur hi maphāmana kaji pāchang chiva, ithumwui ramngalei hili chichangva maleimilu chi chi i chi hāngngai. Kala yur hiva, yur kajili, yurwui sheba kasā kajipa hili, yarui katongli i hi ningchāng zangngai. Yur ningkhān maleila, i ko hi ningkhān maleila khalei, aja ithumna parman sāda, Meiteiwui azingli kapam, Kukiwui azingli kapam, ithumli ningkhān makhalei chiwui vang eina ithum miwui azingli mirao sālu thuida khaleina. I ningkhān sāngsi jiakha, yur hili ithum katom theiphalungra. Ningchāng phungra. Chieina aja tamkhui kahai, shikhui kahai mibingna i yurwui vang sheba masāngaimana da, kahak DC, SDO, engineer, doctor hi phālaga chimangli zatda zat. Kha tamkhui kahai, shikhui kahai bingna, ai i yurwui sheba sāra kajipa, ning hi i hi leingasakngai. Laga yurli chithāda yurwui vang sacrifice sā kaji hi leingasakngai. Hina hakmeithui kaji our life history na. Okay. Okay. Kha chi ramnaobingli chi leingasakngai. Akha makaphā chiwui vang eina katongli maphāmana jila, yur hili langkhamei, yur hi khalei vang eina ithum ngalei hi chingri kahai samphang chi, i chi hāngngai. Okay, ningshira o, concluding remark mathālāk eina mira, anin lam chānsangkahai leisāra arui chili, concluding remark sāda yaruili kachikathā chānpao chiphunngai. Ramnao saikorali hāngchiphun khangai chānpao chiva, ithum khokkha sālaga, seihā sak eina, kala kathemanala awui ningchuk kathem thangkhamei chieina, kala pangshap khaleiyanala awui yang pangshap chieina, khangazannanala awui sākashap chi sālaga, ithum khokkha sāda yurli katomlāksa. Yur hi ngatangkhuilāksa. Ithum ningkhān chi ithum ngatangkhuilāksa ramnaobing kaji hi hāngngai. Okay. Ningshinaira. Sorry. Aja, awui eina nani rāzanglaga athang hāngkahai thāda ithum matailāk eina khanuithotbingli nanina aja hāngmida khalei khararchan share kasā hi, ithumwui vangva tamshikhui pailāk kahai khangasāda leiya. Ningshinaira, ithum saikorawui vang nanina chotchāngmi kahai, khangarānmi kahai chiwui vang, chiwui athishurda Varivarana nanili chiwui reward chi milākranu kaji hi machānsangngaiya, nani arui sheba sāda leifuya, sānga sheba sāvāfuranu, kala naongarāla khamathālāk chungkha nganaokhuida, ithum society hili, as yur sheba sālagala, hithāda ithum quality leilāk kahai family la ngasāpaiya kaji chi, living example akha ngasāranu kaji hi best wishes khami eina sāda, ngasoda ningshira ko kaji hāngluishitda lei ko awui eina nili. Ningshinaira. Kala aja episode yangmi kahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja ithumna Khuira Lightson Shaiza Kilonser, kala Khuiramva Mayowan Shaiza Kilonser, ani khanili preigahar, ani khanili chānphai sāngarumda, anina khiwui vang shipai sāhao, kala shipai kasāwui alungli ringkaphā ringkashi, kachikathā otshotli kazangwui, kala shipai kasāwui preigahar, family khanganao kachungkha khararchan, personal experience zangzanglaga ithumli rāphai chitheira, ithumla kachungkha nganākhuira. Nganākakhui hili ithumna tamshikhuipai kachungkha zanglākda leida shānkhuiya. Yurwui vang, kala ithum ringphāmeida okthuipai khavaida, kachichāwui ringkaphā mirin chi sacrifice sāhailaga, kharar ngahongli kathi kharing maphākhuila, zatkahaiva ngasālaga, ithumwui vangda chotchāngmi kahai ithum tamshikhui kapai, shipai sāngai sālala, masālala, kachichāwui mirinli tamshikhuipa khangasāda leida hāngsangngaiya. Athumna hithāda ringrā kahai mirin hi ithumwui vangna. Kala preigahar, shipai preigahar ngasāsālala, family akha mathālāk eina run sāpai, kakhangwui alungli, phaptāmi khangarokwui alungli, leishi khangarokwui alungli kaji example la set sāmida leiya. Ithumwui shipai hi athang kahāng thāla, kaphā leisālapai, makaphā leisālapai. Kha shipaibing hi khaleiwui vang eina, ithumwui Nagawui identity hila leida khalei ko, ithum Naga yur akha sāda leida lei ko kaji hila, ithumli shānkhui ngasakda leiya. Yaruibing, ithum Naga shonra, Naga thaira, ithum atam chida ithumwui roots mamalaisa kaji hi machan sangngaiya, yurli leishisa, yurli leishi avang sāsa, ithum yurwui shipaiwuibinglila makakashung leisāra, ithum chipuimisa, yurwui shipaibingnala yaruiwui ningkachāng kaphaningla theimilaga, ithum yaruiwui vang national interest eina kathāda mathāmeida sāpai kaji phaningda sālākra, sāda leira kaji hi shitkasang kachihān kachungkha leida leiya. Ithumna aja tamshikhuida khalei hi mathāmeida ithum mirinli reflect sālaga okthuisa kaji hila mention sāngaida leiya. Yurwui shipai sāda khaleiya nathum saikorali ningshimiluishitda lei kho, nathumna ithumwui vang sacrifice sāmida khalei mamalailākmana, mamalailākmara, nathumwui kazat kakā kajidali athei matheimeiranu, mangā vāmeiranu, kala ithum Naga yurna ngatānda khalei ithumwui atazan chi samphanglākranu kaji hila ithumwui kachihān shitkasangna, Vareli pokhuida, Vare zangkhamiya movement ngasāngasaksa kaji hila hāngsangngaiya. Yarui saikorali ningshihaira, chānphai hi ringkaphā sāda leira da shitsanga. Ithum saikora next episode li samphangserluishitsa, maphāmeisersa.